الرجاء الانتباه. لقد أطلق الدفاع المدني بالمنطقة الشرقية صفارة إنذار الخطر. عليك باتباع ما يلي: ارتدي القناع الواقي، ابق في مكان آمن، واصل مشاهدتك لتلفزيون القناة 3 أو الاستماع للراديو على محطة FM تردد 91.4 أو 101.4. Civil defense in the Eastern Province has sounded the danger alarm siren. Please proceed as follows. Put on your gas mask. Stay in a safe place. Stay tuned to Channel 3 television or to 91.4 or 101.4 FM on the radio.